Dokumente ikke daggawo ilamara sa'awo doogo xa noo manni, babbaxxewo bayicho noo manni, injoo afi'rino manni baalunkunni waara kaffale kaentinni diru soorro doogotenni marrajunni sanadete ofoltawo gede bashsho ninke manni sanadete dikkewo amade dayinohura wodanisi giddosi amade dayino. Sidaamu qolo uddi'ne fulloommo daafinni, koote ga'nine fulloommo daafinni Sidaamu budi ayirrado yaa lowo lowo geeshsha kabbaade halaaleeti yaate. Lowo geeshsha waajjisawo. Ninke miteekke hakko yite Adaarenni fulle kawa Shaashamanne Shawa hinge ha'neemmo wote Xuqurwaho marre baaratto Sidaamimma hunneemmoha ikkiro, baara widira dangeemmoha ikkiro, Sidaamimmate baarattote gede Sidaamimma hakko hunne dangeemmoha ikkiro lowo geya saalfachishawo coyeeti. Sidaamu woggate inna budu egenshiishshu xiinxallote maikele mereerima kalaqama hasiissanno. Woxxaate tamaartayi yuniversitubbate noori, kolleejubbate noori, babbaxxino taqwaame bayicho noo ooso araarte ikka hasiissannonsa. Budensaati. Ga'a konninni woshshamaahu. Kunda Matsaaf Qidduusete ledo noo mare kibbamaaricho ikkinori dino. Matsaaf Qidduusete giddono Gibtse Gibtsete, Israeele Israeelete, Filisxeeme Filisxeemete, Midaamayaane Midaamayaanete, Sidaamuno Sidaamaho. Tennera woreemmoti geta affininte gede haqqu doore doorre caaleho hige haqqu giddonni haqqa doorre kuni caaleho ikkaaho yineemmo. Kai haqqa sammi yine reejjicho ceekkata caaleho diyinanni. Hakkuyi dancha dagucho dagucho marre hakkuyi mule caa'line kuni dancha caaleeti hakkuyi hakku giddo doorroyiho hakkuno. Mannu giddono doorre hige Sidaamu giddo noo ilama hakkeeshshi manna nugusi dinayina mannu giddono mittolla nugusa fushshinanni. Budu giddono wona wi'layihu, ji'layihu, qishirayihu babbaxxino budi noonke ninkera. Hakkuyi budi giddo kuni qole diru soorro ayyaani budi qole bilchaatanna albisa budeeti. Kuni xa Matsaaf Qidduusete ledo noo mare kibbamaaricho ikkinori dino. Matsaaf Qidduusete giddono Gibtse Gibtsete, Israeele Israeelete, Filisxeeme Filisxeemete, Midaamayaane Midaamayaanete, Sidaamuno Sidaamaho. Sidaamu hakkuyi budisi giddo bilchaata budesi Maganu teera gaaranna gaacheena ikkeennanke hakku UNESCOte mazaggawame ofollawo budi geeshshano wole bude hawaminohu mayi noonke woleno hakkira shiqinsheemmo yinayihu hige gobbate hala'linye la'niro mannu kiiro la'niro ninke roortinori hakko giddo no. Hakkuyi giddonni kayinni ninke budi hakko mazaggawamihu gedensaa wolootu bate yite dodantaana mageeshshiri ikkanni noota xa anfayi hee'noyina tini xa wona koye xa ammanate ledo amadisiinse kuni togooti yinayihu halaalu noori noo bayichi no. Sheexaanenna halaale bada hasiisanno. Sheexaanu aye yannano gibbo, gaaro, gaaco hasi'ranno. Kayinni Ficheete barra hawarro hakkoye mimmitu ku'u ku'uyinni giwaminohu araaramanno yini geeshsha araara Sheexaanu baxaanso dibaxawo Sheexaanu araara? Kuni xa halaalanya doogo ikkasera mitto umosi chaalino umosi chaalinorichooti yeemmohu kuni. Mannu mannu ledo baxille kalaqaaha ikkiro, kuni diri haaro keeraanchimma eltoha ikkonke yinanniha ikkiro mamaati kuni xa Sheexaanu mare xaadannohuna togoorichono illete biikkichi gede assine la'nayireno hakkoye bande hakko garinni la''a hasiisaanke yitaatena tenneeti anino ledate hasi'reemmohu. Baalunku laooshshino xawishshino lowo geeshsha danchaho, lowo geeshsha halaalinta galanteemmo'ne. Koye misconception woy sorote laooshshi sorote hedo ayeewano hee'ranno yammora hasi'roommo. Duuchunkuri giddo soro heedhanno. Soro wona rodiinke kayisihu gede mitte soro woy mittu manchi sore mittu manchi kaewo misconception haa'ne ka'ne bude jawa bude woy soreessa bude ikkinoha mitteenni cafallanqe ka'ne sheexaanuyiho yinannite hige tini Tewo ninke xa koye koye shiima yannanni woy shiimare hasaambenna conclude assineemmore dikkino. Lowo geeshshi xiinxallo hasiissanno. Ilamano xa koye ogeeyye ikkite rossinori oosono kiristinnu akkawaaweno rossinori wole sekulare rossino budeno rossino ooso lowo geeshsha xiinxallo hasi'raworeeti kuni. Mitte hinge raa yinayire dikkino. Wona hige Maganu fajjeenna UNESCOte marte rejisterde ikka Sidaamaho lowo geeshshi qeelleeti, at least wolere woluri nafa hoogirona. Kayi giddo xa koye mannu mereerono badooshshe kalaqayi ammanotenna woleho yinayi gede assawo sheexaanu loosooti yinayi ajandi ge giltsetenni hakku hasaawa hasiissawo. Mitto barra ka'ne abiyoote kalanqe dikkaana prosesete dayino coyetina hakku awarenessete qarraatina egennotenna hambetenni albaano manni habbe wole hasiissawo qarraatine sa'neemmona. Kayi lowo geya underline assa hasiissawo, xiinxallo assa hasiissawo koye coyira. Koye kiristinnunna budu Sidaamu budi di Fichee calla ikkikkinni wolereno xa Sidaamu galeyo gari mayiraati influence noo hige xa ninke uminkeranni input umise aa gari miidiyunni badhera hige gatanke lowo potentiali lowo geeshshi negative impact no. Miidiyaho afi'neemmori dino, afi'neemmo wolu manni taati, wolu manni coyi'rawo taati, wolu manni budesi losse rodinke sayisihu gede nowona duuchunku hasaambummo gede wolu manni rayin faarsote umisi faarso spirituale faarso nafa la'nanni woyte Sidaamuyita ikkikki moo ha'neemmohu xa coyi'neemmohu burduuqame baeonkehuno di mittu barra ikkeo coyeeti. Miidiyu umisi rayinoosi woluno xa beetekiristaanete widoo dagga influence no axxeqaalay noona lowo geeshshi xiinxallo hasi'rawo coyeetina. Wona hige konninni ledo minalbaati related ikke woy amadame ka hasiissawo ikkiro ayirradu Waaqayyo koye fiixaarete yinayi hashsha Ficheete barra xa barra ga'a cambalaalla ikkeenna hawarro assinayi coye xa fiixaarete hakko fiixaare yinayi fiixaarrayi yaa mayyaate hanni isi minalbaati ati kayisse saootto digorrinayi lame coye kayisse saoottona isi hakko xawiro digorrinayi fiche isi minuno maalu hee'riro hakkoyeno fushshine hunnayi yaa gorrinayikkihu iseno hige koye dakkaama woy laanfeyo hedo ikkituro woy ikkawokkire assino hatteeno kayinse sa'nummoro xa lemisale fiixarrayikkiha Sidaamu budinni gorrinayikkihu ati magarinniiti ati la'e saoottohu woy diafoommona mitu mite daga assitawo yoottota hatteeno kise sa'a hasiissawo hige woy ikkawokki coye ikkiro xa saada gorrinayikkiha ikkirona hanni hatteeno kayinse sa'nummoro. Fajjittoero hakkira marate albaanni tenne UNESCOte ledo amadantinoti mitte anera sigaate nooe kayisittoro kayisa dandeemmo lame qaali calla. Maahoyye dancha. Xa mitte ga'ano ge la'neemmota ikkitawona ani mitte xa UNESCOte mazaggawama borreessama lowo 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 dhaggeeti. Ewa. Kayinni ikkollana qirsinnetunni borre amadantawo gede Sidaamu budi woy Ficheetenna Cambalaallate diru soorro ayyaani borreessameyona borreessami woyte kayinni umisi masfartubba no, umisi mannashubba no kaimu. Ewa. Sidaamu konne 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 budesi wona kayinsumma agarate dandawo agadha dandaanno yinayiha worreeti borreessinoyihu amandoonnihu. Ewa. Konne gobbayidi mangiste, alamete mangiste, alamete hizbe ikkikki agartaati daga umisiiti. Sidaamu umisiiti yaate. Umi Sidaamu umisi. Ewa. Annu ilamaayo amaxxawo coyiti kuni. Anera indo lowo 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 dadilli nooe xa koye borreessinoonnihu garinni horoonsira hoogaa ikkiro lowo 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 fatani lowo fonqolino. Hakko ikko daafi tenne buunxe ka'ne xiinxalline anfiro dancha lawaawe. Albinni roore xa ninke mitiimmate giddo riskete giddo hee'noommoha lawaawe. Danchumma doogo calla la'nanni hee'noommo ikkinnina tenne guuta hoongeenna gatturo daggawo Shollinye. Shollinyu shiima dikkihona tenne baalunku noowa here assawiro wodanchiro dancha lawaawe. Te'ene kayinni xa fiixaari ledo amadisiisse kayisoottota gorroeta gorroeta saada digorrinayi ane widoo ikkiro shoole nexibeeti ane widoonni ikkiro mayira ani budu anna ikkoommo daafi ilamate anera ani kayisummo halaaleho afa ikkoommo daafi saada gorra agurina digannayi. Saada hakko agani xaa Ficheete agani xaate ayyaanto la'a hanafo la'e sumuu yitu yanna kayinse honsu barri gedensaanni honsu barri albaanniiti ani qaageemmohu saada gorre mannu helleelawo layirawo manni yaate budisi gari. Kuni diri togooha ikkawo yee kaenti layirawo manni hakku manni di ayyaantote hakkuna godowire gorre kaentinni saadate moora lao manni umosi dandiyo hakku addi doogo harahu. Hakko manni lao honsu barri albaanni balaxeeti. Hakku gedensaa xaate xawoho yiifa xawoho kulli barri kayinse di horontanni horonta saada dikinsanni. Diino gannayi, diino xonammayi, diino xonnayi saada. Xonanahu dixonnayi. Qorophinayi. Tenne mite ise. Layinkihu mannu mitu mitu manni jajjabbu manni saada gorre kaenti mine qomodo suxxaona. Qomodu mine hee'riro fukkine gobba gashshinayi. Mine nafu digashshinayi. Qomodu mine nooha fukkine hoollanni. Ficheete fichii fulo soodo hawarro xa haaru diri akkalu diri sa'a woyte fiixaarira fiissinayi fiixaarira mannu qishirawo qishirawo buurisamete ge loonsayiti buurisametenne loonse loosire meentu lowo geya qinaawaye keeshshiyo suuqiraye keeshshiyoha konne cibbiraye keeshshinoha hakko barra buurosi shaafeeta hawarro seekke qasirawo. Qasihu gedensaanni di hakkiichooti di annu annu itawona jawu mineeti bayiru mine marreeti intayihu gamba yine hakko hakkooti tidhinannihu. Hakko tidhinayi woyte kayinni marre ka'ne hawarro mittore maricho assinayi hulluuqa loonsayi. Hulluuqu yaa xa fiixaari hawarro fiixaari kuni haaru akkalu diri saawota haaro diro eawota leellishawo mannu ninkehu mayinniiti hulluuqa qaseeti. Hulluuqa qasaa woyte gurano qiniiteeno caabbicho qansayi. Caabbicho qanse soodo hiissinayi hatte maate maate calla dikkino saada umise hakka hige lulluqqitawo. Lulluqqite sa'o haaro diro sa'ino yaate. Hakko ikkino daafo hashsha sagale xa gamba yee jawu mine bayiru mine marre intayi intayi woyte mannu hige assawori heerawona hakku budisi garina soodo kayinni yaw xa lulluqa konne hulluuqa lulluqqayi mittu manchino lulluqqikki disawo. Xa xa konne laoommo ani maati xa Ficheete hattee saamminte hattee hattee yanna ooso fichoo cambalaalla hadhawo daafinni annaho amate saada allaaltawoti qaete. Ooso hadhawo daafi cambalaalla hadhawo ooso. Cambalaalla hadhawo daafinni amanna annaho saada seekkite kalote massite allaaltawo. Te saadano digorrino. Xa kowiicho gudumaaleho karsamewo coyi maati? Mannu hakku hige gorraahu mayira gorratto yine danfa hakku budesiitina. Kayinni dikoye di abbe di gudumaalehooti gorra hasiissaona bashsho gorraawa garinni qaeteeti gorra hasiissawo gorraawa. Hakkoye holle danfa budesiitina. Kayinni gudumaaleho gudumaaleho horontanni togo diassinanni. Ani afummo geeshsha. Saada digorrinayi, saada dixonnayi, digannayi. Hakkoye tini kayi taala hasiissawo Sidaamu manni jajjabbu geerri fule baalante gosa fule kaeentini xa'mama hasiissawo. Xa'mame kaeenti konne biddi assa hasiissawo yitawo hedo anera no. Dancha lowo geeshsha galaxxeemmo. Danchu danchu garinni xawisootto ge karsame eohano soro ikkeohano hige fushsha hasiissawo budu ledo amadame dayinori bude la'akkiri Originali karsame daa hige mannuraati mannu amelekaketeeti wona inummo gente gede mitto xa koye budu ledo calla ikkikkinni kiristinnu wona atino kayisoottona kiristinnu su'minni me''e batte isi xa gobbate waajjishawo garinni ikkayi nooro la'nayi hee'noommo coyeetina hige zirzirete e'niro isi hakkuyinni xa koye hulluuqaho gorrirate yinanni aleenni waajjishaari lowo bacu coyi noona wona yinummonte gede hakkoye xiinxallawo manni hige digatawo xiinxallo loosawo woy xinaate assawo manniwa agurre ka'ne maahoyye xa UNESCOte ledo amadisiise mitte kayisate hasi'reemmo. UNESCOte register intangible cultural heritage ikke Rejisterde ikkeyo calla yine ka'ne diagurrayi coyeeti hige Sidaamu dagara budesiiti, ayimmasiiti amadame dayinohu heriteejete yine mazaggambi geeshsha abbawo kaayyo heera hasiissana. Sidaamaho abbitawo kaayyo wole woy socially koye politically economically la'nummoro xa wona mittu coyi lowo geeshsha fundamentale na gumu coyi maati yotto, mitte mitto bude amaxxa hasiissaahu, lossira hasiissaahu, biddi assira suwisira hasiissaahu hakkoye budu ayiddeeti. Na xa isi ayirrinsayi hee'noyi gari wona mitte xa gorrate aleenni no mittu coyi hige ninke anino koye gobbaanni ayirrinsate noo manni karsame baeo coye wolino kaanseemmoro, mitu manni hakko barra, Ficheete barra woy Cambalaallate barra age dimbaahu no. Hakkii sae xa nooe mashalaqqe dafoommo geati daatto muli yanna naanni keeshshoommohorana isi Ficheete barra ayirrinsayi woyte umosi mannu, wolu manni katamaho heeraa wolu manni waajjawo geeshsha mannu dayehu woy ganamaha, xonamaha, age dimbe kae wole miiccaha hattoori no noona mazagawaminohu. Xa ለምሳሌ raa ikke raa deerrinniiti, gobbate deerrinniiti woy kalqete deerrinni ikkara dandayo intangible heritage ikke xa gobbate deerrinni wolu mannino turiste ikke daye kae hattee noo Sidaamu qarqara woy Sidaamu gobbara woy Sidaamaho ikonometeno kaa'litawo raa abba hasiissawo, Sidaamaho, Sidaamu mannira, Sidaamu dagara kaayyo abba hasiissawo. Wona hige babbaxxewo gara amadooshshu gashshootu amadooshshi noo gedee hereenna insa magari amaddaro hatti umose dandiino ajandaatina, kayi Sidaamu dagara kaayyo abba hasiissawo, dancha coye abba hasiissawo, kaayyo abba hasiissawona ayirrinsayi garinni xa ninke budenkeeti yine amaxxine wolu mannira leellinsheemmo garinni, wolu mannira no perception woy laooshshi, gobbaa heere la'awonke manni koye isi kiristinnunna amma'newokkinna amma'newo manna agurranna Sidaama wole daga la'awo gari xa hakkoye na magarinni ayirrinsayi hee'no isi ayirradu Waaqayyo amasseemmo muli rai mashalaqqe noosihura na lamu garinni kulattonkeraati. Mitte Sidaamaho abbitaa kaayyo, Sidaamaho maati xiqimesi registered ikka, duuchu gari politika, socially, economically hatteeti. Layinkita amaxxanke umise magarinniiti amanda hee'no xa ayirrinsayiho wole isi wona ayyaanto duucha coye kayinsoommona hakkoyeno agurranna isi hakko hakku noo gedeeno heereennanni hakko isi dirunni mittenge fulle ka'ne uyinoyenke instruction ikke yinoyi garinni nafa ayirrinse wolu manni laooshshe woy wolu manni perception biddi assate ka'aanni baxillu yite yinayi hee'noommo. Ninkeno hasaambayi hee'noommo, baxilluyiho araaramayete yinayi hee'noyi. Wole widoonni la'nayi woyte xa isi mannu waajja geeshsha mannu fulaawata koye horebile coye Fichee yitinayi manni minensa cufire kae hosawo gari hattoo mashalaqqe noona, hanni magarinni itikkayi noohu yitawota ati xawisittonkero. Mitu. Maahoyye, ane xa'mootto daafi roduuwinke leddaona tennera duuchunku egenno afidhinoona Sidaamaho no danchumma shiima dikkitino. Halaale coyi'rate ikkiro Sidaamu konne xa Itophiyu giddo 63 alee ikkiteyo babbaxxeyo bude afidhino beere ilama noo gobbaati. Tenne gobba giddo kayinni Sidaamu jawaho. Halaale tenne jawate jajjabba ilama giddo yaa mayyaate jawimma yeemmo woyte ilamate batinyi ledo amadamino duuchu heerara dandawo. Ona jawa ilamaati yinanni giddo woy ontikkiha hatte kiiroyite hatti wole barra kayinseemmori heerara dandaawona hakko deerra noo ilamaati. Tini ilama kayinni diru soorro konne afidhinota alba noo gashshooti alba noo yannara togo ikke kaentinni diru soorro afidhino ilama. Israeeletenna Chayinaho ana nabbawoommohunni nabbawoonni kaimuna xa Sidaamu gede aganu kiironni diro ayirrissaati mitte Israeelete. Ani afoommo gede nabbawoommo alawoommo. Layinkihu Chayinaho alamete giddo yaa. Sidaamu sayikkiho. Konne diru soorro afidhino ilama xawu kine reqecci assine egennoyi barra barri mitto barra duni እንኳን alamete miidiira agurina. Alamete deerrinni agaramawo gede borreessama agurina Itophiyu deerrinni Sidaamu diru soorrooti yine ka'neenti amande xawo assine sa'no yanna dino. Kageeshshi bude afi'rino mannana. Xa kayinni Sidaamu alamete deerrinni Itophiyu giddo halaale coyi'rate ikkiro wolootunni roore Sidaamu budi tikikkilenya ikkasi alamete manni alamete noo egennaamma babbaxxewo Sidaamu shiqishino marraji tikikkilenya ikkasi buuxxe iwuqinna uytino. Kuni budi agarama hasiissanno. Tikikkilete. Enna hakko ikkino daafo tini lowo xiqime afidhino oosonkera xa tamaartaano oosora wona yineemmo borreessame damadamino yineemmo hajo giddo mittu xa kuni mittu sanadeeti. Ooso konne marraja afidhanno woyte xa miidiyu access lowoti noona konne miidiyu access Facebookeo babbaxxino pirogiraamubba giddora e'anno woyte ooso lowore la'anno. Hakko la'anno woyte wodaninsa kisamanno. Hakko heedhe macciishsha dandiitannokki ooso miidiyaho kayinni togonni xa ki'ne gedee manni goshooshe fushshanna tenne la'anno daafinni ooso wodaninsawa higganno. Ahaa ninke hada Sidaamu togoo bude afi'noommo mannaati yitaati ayimmansara lowo geeshsha alaarte ikkitanno gede assiisanno. Mitte iseeti. Layinkihu alamete borreessamino daafinni agarooshshuno lowo geeshsha hee'ranno. Riicamaakki gede, ba'aakki gede. Ninke manni hatto ikke baqqe jawaatiro, jawaate kaentinni albillitte hara dandiiro, annimmasi egensiise hara dandiiro irko afiro. Ooso tamaartiyoti babbaxxewo doogo tamaariyo manni gamba yee kaenti pirojekte qixxeesse propozaale alamete shiqishe budinke togo ikkaanona togoo qarra afi'rewona raa assine ka'neenti togo xinaate hari xiinxallo assa hasiissannonke xiinxallo assine ka'neentinni dagankera egensiisa hasiissanno alamete egensiisa hasiissanno yinanni woyte rahe bayicho afi'raha lawanno anera. Inna hakko ikkino daafinni tini mitte xiqimeeti mitte danchummaati. Wole xa mitte kayisittoti layinkiti shiimare tee'litinoena roduuwu kayisanna qaagummoro kayisammora dandeemmona layinki hajamaricho kayisittoro diafoommo kayisittoro raa assa dandeemmo. Maahoyye insa eeshshi maahoyye Alemaayyehu qa. Maahoyye xa wona kayisittoti du'ma haja UNESCOte miinjunni, poletikunni, dagoomunni marichooti kaayyo afi'neemmo yitaate xa du'ma haja kayisoottohuna hatteewa marate albaanni tenne rayenke giddo ea hoogguro hasiissuro tee giddo sa'a raa yiturono mitte atera kule saeemmoheti mitte maati lawihe afi'noha uunnoha honqooqichoho dinannite gede kuni budinke xa hattee xa du'ma hajakki qolo qolammo geeshsha xa mitte yaate hasireemmori noona kunni budinke xa mageeshshi geya xa ninke koye baara wido hee'noommoreno mageeshshi geya naaxxisiisiyonkero ilammoommo gobbara noo fiixanke ballonke baxonke hakko noo manna ka mageeshshi geya naaxxisiisiyoro xa anfaa hee'noommo. Albitenni xa sa'e ba'inote xa betele xa UNESCOte mazaggamantuhu gedensaannina tee giddo mitte calla kule saeemmo. Ani isi maara Maganu maara kaayya Maganu maara gaara gaacceena asse iso kaayya naqeyonkereetiro diafoommona tenne aggaxaamete gonfu kootenna qolote uduunne uddi'ne Epriili lamalunni ikkiteyo maasso nooetera hattee maassote aana ayirrado kalaa Waaqayyono koyiseenna anni'yano Sidaaminni dayenna mitteenni marroommona ani anno hatteera marrummote budu uduunneeti aggaxaame insa uddidhe daggeyohuna garramaahe waajjuullu aggaxaame Itophiyunni ani yaw mitto umo ane callaati hattee aviation maintenance technicianete rose aggaxaame maassiramoommohuna hakkuyi giddo kalaa Waaqayyonna anni'ya ledo salfetenni daye mannu insa waa gooriissansa geya foto ka'neemmo yaanniiti raayinnohuna kuni la'nanni woyte dagoomunnino dagoomu haja giddono loonseemmori giddo lowo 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 bilchaata loosooti loosa chaalleemmo tennenni. Budinke uddiranni te'ee wole wolere abbineemmote hatti heedheenna budinkentenni tennenni lowo geya tinaaqoommo. Mitte xa layinkiti tee aana mitte kuleemmohehu tenne gobba gashshiyohu pirezidaanti Baaraak Obaami alba gashshe saihu galte First Lady isi galte ledo Michelle Obami ledo aninna qaaqqi'ya mitte aggaxaamenni ise ledo xaande ofolline hasaambanna Wona kayisummota tee furra haja kayise Sidaamu togo unique mannaati. Indoom ikkiteyo aggaxaame giddo Afrika gobanya atta pirogiraame galte ikkino atino gobanya pirogiraamera qaxxita Sidaamu geeshsha ma ise su'mi kolleejje furra kolleejjine fanno yitino tenne geeshsha maastawosha amadde xa babbaxxeyo garinni Maganu hibarra woy hattee gobba iseno iseno kaxxitaari hee'raana tini xa sidaamimmanke xa sa'e ba'e naaxxisiissankewaati daggewota oosonke rosu mine aawo kolleejje martaawo yuniversitubbara teeta yuniskote ledo amadisiisse coodhaari yitaari lowo geyaati naaxxite higgaanohuna wonate xa guma haja widira hingeemmona guma haja widira higate dagoomunni maricho abbaa yinayti tini uddiranke umise qeexaa qeexaadhinayi qeexaalshi uddi'nayi uddano umise dagankera dagoomu haja albillitte luphi assite fushshitaati. Miinjunni maricho abbitanke taate kateeta UNESCO-te mazaggawantinota babbaxxino garinni laino manni qaxxita hakkira daye Sidaami mamii kayise kolishshu wayinni kayise wido Arooreessa qacce qasirote geya mare hakkira hara geeshsha bakka koye loggita hakkaa hige sa'anni wole Gidaawono iibballicho hakkoye iibballichowa hakkaa hige la'a wole babbaxxinore Sidaamu giddo noota baattote kalaqama ilaala xawo weesenke bunanke la'anniiti harannohuna hattee la'aa wote albillittete Sidaami giddo hige bunu bunu dikko mageeshsha hadhinoro hakkoye buna umosi kowiicho siinete worreenna agaaha kaimunni kayise assine kayinse lossinoyihu gedensaanni hakku bunu daa'me leaahu hakkoye angasinni mare la'aa wote lowo dikko hakkuyi miinju widoonnino lowo dikkooti afi'neemmohu albillitte. Poletiku widoonnino lowo qeelle aannoricho ikkino daafira ani tee widoonni loworichooti loworicho lowo elto afi'neemmoti muli barri giddo afi'neemmo yitaati noona mitte kayi xa wona layinkimeeshshu yite xa'moottote giddo katamu daanno wote mannu bararraaqanno yinoyi. Tikikkilete hatti bararraaqa bararraaqate hattee kayi hakkoye bararraaqo hoola hasiisanno. Manna dishorrinena wona yineemmota miinjuyino wona yineemmoha dagoomunnino wona yineemmoha poletikunnino qeelle afi'neemmohu dishorrinena hakkoye manna shiqinsheeti. Hakkoye qaale dixa tenne pirogiraame aana xaqqa'mano hasi'ra hoogummoro mitte hige bararraaqe katamaho noohu mitte ilama bararraaqe xooqqino hakkoye qeexaalsha mite ikke ledo hee'noommore agureemmona qeexaalshu hakku ikkeyo qeexaalsha qeexaa'linoyihunni qeexaalsha Hige qeexaa'linoyikki hige hige xa foo kuni lame coyeti coyidhana dayimmona ba'oonke afiikkitina lame lamu coyi maati afi'ne umi coyi afi'neemmo Sidaamaho abbitawo kaayyo Sidaamaho noo kaayyo tini xa hakko Fichee umise Sidaamaho noo kaayyo afa hoongete kaewo qarraati. Hakko awarenessete qarra lawae anera. Hige xa assinanni woyte hige xa fullayi woyte soro xa so'noe yinanni woyte dimannu di Sidaamu baalu soreyo woy di baalunku hasireenna ikkaana mitte groupe woy mittu manni amelekakete mind seteetilla. Kayi busha coye ikkeyoha xa ለምሳሌ Sidaamaho tini kaayyo no Sidaamaho umi coyi budu ledo diharawo coye xa Sidaamu koye baxillu na ayyaanaati yinayi araaramate ayyaanaati yinayi ka'ne wolu manni waajjaworicho amade fula hatti bude bude no dikkeyoha hakkoye automatically criticize assa hasiissanno isi compromise no assinanni coye dilawe ማለት ግልጸት ራ hasiissanno coyeetina layinki coye ደግሞ abbitawo kaayyo umose afa hoongete qarra ikkehura kuni hasaambiro kuni manna bararraaqisawori mannu waajjawori isi wole daga ikkikkinni Sidaamu umisinni ganansho xonansho koye qeexaalu kaehunni age dimba heedhahura mannu koye immorale ikkawo haja heedhahura hatti ka'a hasiissawo hajaati xa maanxayitano saalfantayitano fokkifantayitano ikkiteokkiha lawa yaateetina inni hasaawikki haadhilla maal Maayya hasaawi'yara higummoro xa wona hige xa Sidaamu afitto mulla koncoye mito wote koncoye mulla manna kisawo manna dikkino. Ewa. Doogimale kayi kiso kinsiro killawo mannaati. Killawo hakku hattee killanni kaeeti Sidaama giircho si'a doobbiicho yinayihu hakku xa mulla ka'ne yinoyiricho dikkino. Eewa. Ayya e'ohe doobbiichu killo yinanni. Hatto killo eessaa wote hasiisaata hattee xaqqam hatto hattoori itini sae sae afoo mito hattee bareendensano hunne yaa dikkitiyona kayinni kisiyonsa ikka dikissa mitoote gashshootu aana no amanyooteho nookki gashshoote gashshaancho hakkoyeno mitoote dife higi doogotenni yaanno hakkuyi qeexaalishunniitina sae sae hattoo qeexaali hattoorichi wona yinanniha siwiilunni waajjishiishe ga'a kuni katamu umisi katamaati lophiro beettisi loosire lophaaho beettisi tamaaraaho hakko noo manni ledo oososi ledo tamaartaa oosooti hakkuyi mannira gado ku'laaricho di-ikkino hatto hattoore kayinni mitore seekkine illaallinse la'nayiwa agara hasiisaari agarrayi kayinni doogimale koyita mannu kisa ga'a hale hoongayi daafira hattee hale afirate waajjo hakko hattee gobbara nooha guri wole gobbanni dayinoha ayirrisire budesi egensiisate hakku manni umisi egensiishshu looso loosaasi daafira hatteera lowo kaayya anganni hunnayikki gede seekkine amada hasiisawo hattee yitaate nooe. Sidaamu kalaa Alemaayyo yii gede Sidaamu manna kinsikki dikisamannaati. Kinsiro kayi diaguranno. Tenne ayino afino. Sidaami zoone giddo kune qacce kolishshu wayinni kayise qacce kune mare Bansa iilla geeshsha mare Arooressa. Agiya Sidaami zoone giddo wolu sirchi nookkihu dino. Sidaamu manna xiiwamanna dikkino. Guraage no, Wolaayittu no, Tigire no, Oromo no, nookki sirchi dino. Ani ilame akaakka'ya no, annuwa'ya no, awurra'ya babbaxxino bayicho ilantinona nookkihu dino. Kambaatuno no, Hadiyyuno no, Hawaasi zuuriyarano wayi gama ka'aanni lowohu Kambaatu no. Sidaamu ledo mitteenniiti adhame ile ilame ciire no. Eewa. Hakkoteno anera akaakka'yanna awurra'ya no hakkaati. Hareemmo wote laeemmo Amaaru ledo adhame, Guraagete ledo adhame mitteenni no. Xiimbayi manni no ayeti? Sidaamu manni kayinni wolewa ha're noohu dinona Sidaami giddo kayinni nookkihu wolu sirchi dino. Hawaasi katamira kayi dangayi wote aja ooso aggaa, agguro dimbitaa, dimbine ikkinayitalla ikkitinota ikkinnina manna kisikki manna kisamanna dikkino Sidaamu. Tenneno baalunku bade afanno gede. Mito mito wote indiyo Sidaamu Hawaasi zuurira calla Hawaasi giddo lowo yanna Amaarinya manni qaale xaqqa'mineemmo daafira Sidaamu indiyo lowo manni hee'noommohanna badhe hala'lado manna ikkinoommota lowo manni daafino. Tenne Cambalaalla ayirrado sooreessa Sidaamu barra iso mikiniyaate assine ka'ne katama fullanni barra isi geeshshi manninni no yee xooqannoha ikkiro ikkinnina Sidaamu kinsikki kisaamanna ikkinokkita la'annohu tenne konni ninke hasaawa la'annohuno ko'iicho ilammoommo gobbara ninke ledo karsame noo mannino ninke sae misikirinnetenna farco uminsara labbinonsata xawisara dandaanno. Ani hedo yeemmota ikkituro tenneeti. Agewo manni shiimmaadda ooso agewo daafiralla sa'e mittore coyidhara dandiitanno ikki Sidaamu manna kisaaha manna janaaha di horonta. Anino shiima roduuwitehura lowo geya galateemmonsa dancha coye kayissinona. Kayi di mule dawommo daafi ikkikki giddono seekke afoommo daafi. Eewa. Tenne tenne dancha coye kayisotto daafinni seekke kayisa dure kayisa hasiissawoe. Wona mitte miinju widoonni maati xa afirara dandaanno ninke mannino ikko wole ilama yitawa kayisottotera lowo geya wona lowo wodani'ya giddo guuqameoere kayiseemmona xa xaa yannara xa tenne Sidaamu uduunne budu uduunne uddi'nayiha qolo la'nanni woyte Hawaasi katami giddo calla ikkikkinni Addis Ababaho xa lowo geeshsha hotikeekete. Xa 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 tini xa Fichee xa albaanni Fichee dagge noona Fichee Cambalaallate ayyaani dayinohuna xaa yannara konne uduunne gowaakkihu konne qixxeessaakkihu buxeno quxeno dino. Xa marte xa'mittoro dikkote lowo geeshsha wuddete. Lowo geeshsha. Lowo manni tenne xexeqaame ikkino. Ewelo diyeemmo ani xa insa macciishshitawo konne miidiya macciishshawo manni umisi hakku hakku umisi mitto maasrejjaho. Hakko ikkino daafi ikonoomete miinju widoonni noo xiqime xa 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 nooti umisi kaffitenya ikkitinota ninke mannino ikko wolu mannino di Sidaama callaho. Awawa bahilaawe uduunnete kaeentinni xa hakkiicho fa'nitewona ise mine xa ise yanna yannate diizayine umosi Sidaamu baxaahu hiittooho budinke lophaano gara lai. Woxe afidhara ikonoomete lophitara hasidhawo daafi mannu fillaagote leddayi daggewo daafinni isi hiittoohaati hiitto diizayine hiittooha loonsirooti yitawota yanna yannante update assitawo. Xa tayixe loossiwa tayixe diloossino. Xa wolootuno xa marre tenne atoote doogo ali geeshsha marte la''atto woyte Sidaamu budu uduunni noyikkiwi dino. Sa'aahu higaahu iso hidhikki darawo. Hakku widoonni ninke gashshootu widoo calla ikkikkinni daga umise wole daga afidhano gawe qalaale dikkitino. Tenne kayinni xa Sidaamu Ficheenna Cambalaallate ayyaani yannara bashshono ikkiro huluullamaari hee'riro gashshootu aana Hayle Sillaase gashshooti Sidaama malkanyu gashshooti kadewo daafinni Hayle Sillaase siraati yanna gashshooti yannara yaate. Atse Miniliki yannara Hayle Sillaase yannara Dargete yannara noo gashshoote mayinniiti kise sa'ahu qeexaalunni. Hakkooti wole miidiyu dinosi. Togoo access diafi'rino. Togo xa togo ninke coyi'rate dandiineemmo togo coyi'rara dandaanno foo'lara dandaanno dinosi. Foo'lara dandaannohu sokka sayisara dandaannohu keeraanchimmate doogonni qeexaa'le miidiyunni maano qeexaaluyti. Konni kayise hakko ani noommo yannara albaano ikkiro gashshootu aana lowo geeshsha qi'miidamino daafi lowo geeshsha xissiyosi daafinni hattee xissosira babbaxxewo qeexaala su'ma fushshe sokkasi sayisawo. Polotiku manni bashsho yannara ikkiro bire ani Atse Haile Sillaase mayyee xa'miyo yinayi Sidaamu faaro ooso Sidaamu ooso faaro kaddaa woyte mayite kaddu mayite kiirtu qeexaala qeexaa'li woyte Ficheetenna Cambaalaalete yanna Atse Haile Sillaase yannara Lulsagadi ikko aye ikko diafoommona mayyeeti qeexaa'lihu Sidaamu mayyee qeexaa'li yee xa'miyo yinanni. Poletikaali sayisawo sokka adegenya ikkitino daafira. Hattonni sa'u yannara ninke manni duucha doogonni gashshooto dancha gashshoote hooge kaentinni qi'miidamino daafinni lowo geeshsha gawajjamino daafinni ayimmasi aana lowo mitiimma daggino daafinni sokka sayisawo woyte qeexaa'lawo woyte di manna dikisiyo. Manna dikisiyo. Gudumaale qeexaa'layti fulawo qaxxita gudumaale haraano. Tennera kayi wolu manni babbaxxewo manni qaaqquullu heerawo hare dayino manni ge duucha woyte masawa jajjarawona togoorichi mannu aana masillu no. Kayi mitto manna mare mitto mine mare mittowa dikisiyo. Gashshooteeti anna xaaxxarewo. Na hirba konne la'a woyte mannu waajjawo halaaleho. Kayinni Sidaamu budi la'niro bire ama'ya ane mitte ge anjeere mitte mancho ledo woshichu dayino aganu. Wona insa dancha coye kayissino. Woshicho ganeenna ama'ya ane gantu. Woshichonna wosincho diganno. Amasi ledo dayino woshicho. Wosinchimma dayinoha ise ledo diganne dikinta kissooti. Xa Sidaami giddo wole ilama baxxu gede kuni Arooreessaho Cirrete eela hare loosi'rannoha gurku assahu mittu dino. Xa Sidaamu giddo halaale coyi'rate ikkiro harde biife noohu biifa danchate. Miinjunni qinaawe noohu dese'e yee goxe galehu mamaati yiniro Sidaamu giddooti. Konnira kay insa uminsa insa uminsanni xa'mittoro xa hagiidhiteeti kultawo. Dijajjarawo manna dijajjarsawo ninke manni. Gin kay meexamaa woyte kisamaa woyte cinca hoogaa woyte miidiyu access hoogaa daafi miidiyu konne shiqishe kaenni Sidaamu bisoote kulaakki daafinni simmeetesi kayinni hatto qeexaa'la kayisaana tenne kayi wolewa qolle torogomma hoongiro danchaho. Hizibete aana togoore abbiho, wole manni aana togoore assaho yaawongiro danchaho. Ninke mannirano kayinni mitte maati wona insa dancha sokka sayisiyona xa Sidaamu UNESCOte borreessamino daafi Sidaamu budi Ficheetenna Cambalaallate ayyaani keeraanchoho yineeti amandoyihuna ninke manni xa wolu hasiri gede konne manna xagarara hasiriro bire Gissillaho yinanni moichu noona Eezhiyu gobbaranna kuni Gissillu moichu lowo geeshsha buutaamoho, lowo geeshsha hanqaaleessahona iso shaa hasi'niro hiissinanni yine yinanna macciishshoommote. Kutu xeerti'ne qorri assinanni. Hakkuyira qorri assiha diafoona handire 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 mare haqqete ga'ne haqqete ga'ne haqqete ga'ne daafure macarrayo sasenge gannanna sayikkitara mare balete umo dugununo hakko reyaanno. Hattoori iillaankekki gede Sidaamu ilama ikkihu hattoorichi xagaraahu mannanke hanqisiise qorri asseenna xonama daggaokki gede kisama daggaokki gede seekkine ka'nenti agadha hasiissanno gede tenne sokka sayiseemmo. Lowo geeshsha halaalinta tenne loosu gedensaano yanna daafurunni lowo muxxe ikkiteyo yanna'ne uyitine uyitinoenke lowo faayya mashalaqqera la'awo manni su'minni Sidaamu daga su'minni Sidaamu Doni Neetiworke su'minni lowo geeshsha galateeffateemmo'ne. Sayissinayiti sokka giddo'ne galteyori sayinseemmo yitinayiti heedhuro ise fajjeemmo'ne, ane widoonni gudoommo. Baay'ee sokka godaawate kalaa Waaqayyo noraa yaananne Abiraamino anno mito mitore worreemmorino macarrashaho taani teera tenne hajara barra hige tini gobba anfi gede xinqi'ne loonse gallayi gobbaatina xaani noommowi Virgiiniyaho noommo, mitte mereeroho mitte District of Columbia yinanni Washington DC no, hakkiinni xa insa noowi Meerilaandete geyaati xa nadda'e daammohuna tenne hajara kalaa Waaqayyo togoo haja noona wote dinjaae miidiyaho yita dinjaaeti yoommo. Gedenoonni mayi hajaati yeenna togo Fichee Cambalaallate ledo kainohunni yee bayichono kulieta loosono agure geeshshi doogooti nadda'e daammohuna daay'anni lowo geeshsha hagiirraamoho xaas kowiicho kayinsoommorinni mimmitinkewiinni haammatareeti tamaarro loworeeti raayinoommohu mageeshshi geya kalaa Waaqayyono mageeshshi geya Sidaami manna baxaaro mageeshshi geya Sidaami budira sharramaaro raantiraaro ani mule ani mitte misikireeti teera hakkoye teyo kayinni hakkoye laalaatanno budira baxanno Sidaamira techo tenne xa'mora kowiicho isino qolanna haammata haja isiwiinni adhoommote ane xa lowo geya tashshi assitinoe. Mitte kayinni ani xa tee UNESCOte hakko budu looso loossaarenna Sidaami zoone gashshite noori babbaxxino qoodi noonsare loosu aana assiteyo sharronni tini UNESCOte mazaggabanteyoona tenne aggaxaamere godowaho noore teyoonni ilame teyo lophiyo dinona teyo godowu giddo noore hasaambe gundayiri nookkire xa mitte insano xa affinokkiri noore xa aterano mitte kule saeemmoheti maati qolo gonfa na seemma majammaru yanna 2008 tayite honsu dirinni Chayina Beijingete haare tenne haare haroommo hakkawaro sasenkarichooti haare haroommohu 12 gobba Afriku marooti assiteyo sibsabira 12 gobba Afriku fayinaansenna ikonoomete sooreeyye noohura 12 gobba ውጭ ጉዳይ ሚኒስትሮቱ noowa hakkuyi sibsa hattee pirogiraame aanaati aggaxame olompikeno hakko diro assinoyihura egzibishinete leellisheemmo hasse koye budu uduunnenkeeti haare haroommohu hakkuyi uduunnira babbaxxeyo gaazeexenyooti xa'mino massoommo hakkawote indoom naamunaho hakkoye hidhiyo manniwiinni qole huuccire techora koye naamuna leellisheemmona yoommo garaati noohuna hatte yanna babbaxxeyo gaazeexeera xateyo UNESCOte kaitera isi kuni budinayita hakkuyinni kayisse hatte tenne kelere Chayinaho ikkeyoricho loossiyohano laoommo hakkuyi gedensaanni hakkuyi layinkimeeshshono heefina isteetterano Chayinu giddo Awustiraaliyu mule nooterano koye xaano layinki diro yaate. Gonfanna qaare hakkuyi haroommo hakkuyi gedensa hakko dironni Burkina Fasote West Afrikahono tenne xaano Qolo gonfa na seemma haa'reti hakka waro horoommohuna hige mitti mittinke hakkeeshshiha tuqqa sorewa shashaho dinayina shiima shiimare annu annunni hakkeeshshiricho binqe hakkeeshsha tungummoro assineemmona tenne xateyo buduyire coo'nayi wote ikkeyorichi shorodhi bisu aana yaaerino maara shiima macarra hakkoyereno shiimare saoommorino kayinni tennera halliranni qoote qolxisasi geeshsha hakkote Sidaamu budira sharrantaari noori ledo sharramaa saio rodii'ya kalaa Waaqayyo ledo teyo tenne hasaawa hasaawete qolo qolate anta lowo geyaati naaxxoommo tenne hajara rodii'ya Abiraamino mageeshshi geya Sidaamate laalaata noosiro aggaxaame tenne Fichee la'ahunni niro gede sajjuu manni geeshshi ikkineeti raayinoommohu mittu Dokter Bahilu yinannihu qarrawe hattee aana macarrasha kanateeru zigijjite umisi dizayine fushshe xulte wore baqa mirte umisi mittu mino balaxe mitti mittinke wisaante ledera kiisesinni fushshe mageeshshi geya budu baxilli noosiro amira lowo ayirrinyinna lowo baxilli hakkuyi gedensaanni isi ledono lowo geya amadame fiixoome gatoommohuna Abiraamirano lowo lowo sidaamimmate baxilli budeho noosi ayirrinye albillittete wolootu haammatu xa koye ninke ooso haammatu noorino insanni ledo ikkine albillittete ma assa hasiisaankero malleemmota falleemmotera xa isi badhe shaqqiyonke kalaa Waaqayyo yineemmo alba kikkinsoommoti shiimatena xa isinniti gubbinaa qaammayita ikkiteyona ane widoonni yaate ledate hasireemmoti tenneeti lowo geya galateemmo. Galaxxineemmo ishshi lowo geeshsha. Anno goofimarcho tenne hajo daafira yaate hasireemmo hee'riro yawu ninke budi xaano ba''aa dikkino kuyi ka'irano ilammummo gobba nafa agurre dangummoro hee'noommowa hee'ne budenke lossineemmo gede wole wole gosa gede ninke budino luphi yee leellanno gede wo'munku hasiissanno wolqanke xaqqa'mine ka'ne assinammoranna badhera hingeemmokki gede yaate hasi'reemmohu tenneeti. Aneno Maganu uue wolqa xa'mi'ne sai dirono assoommo, tayixeno assate badhe dihigeemmo, kuyi ka'irano assate badhera dihigeemmo. Wolu mannino tenne ninke sayinseemmo sokka macciishshe kae budesinna mayimmasi lossate sooreessa ikkinoha Sidaamuha diru soorro ayyaana Fichee woy Cambalaalla diru diru daranno kiironninna ayirranno kiironni ayirrinseemmo gede tenne sokka sayisammora halcheemmo. Xaano albankeenni konne ella tonaa ontunna tonaa shoolunni noota hakko ilammoommo gobbara ayirritaa garinni kowiichono ayirrinseemmo gede ontaa manna sainoha koyinse District of Columbia Washington DC mitto bayicho gamba yine ayirrinseemmo gede tenneeti assinanninna loonsanni mixonkenna laalanke wo'munku manni alamete deerrinni afara olammanninna bittinna qajeellanni hee'noommohu. Na tenne kaayyo afi'ne tenne sokka alamete deerrinni affinokkiri affara tenne kaayyo oottonke daafiranna hasaawisoottonke daafira kalaa Waaqayyo Alemaayyonna Sidaamu su'minni lowo geya asseeti galateemmo. Sidaama Heritage Network te miila ikkoottoha Maganu maassirohe lowo geya galaxxine ane widoonni yeemmo geedhu tenneeti. Amiin amiin. Anno yaate sayisate hasireemmo sokka balaxe gobbanke daye kaentinni ani xa kowiicho koye roduu'ya ledo mittee noommona ane maatera macciishshitawo ikkiro hige macciishshitawo yeeti ammaneemmohuna konne bude ani hoogoommo daafinni dadillitukkinni seekkite ka'eentinni fichiitawo gede lowo halchooti nooehu tenneno sokkano sayiseemmo. Wole mitte afa hasiissawo mitte sokka sayisammora hasireemmohu tenne xa konne miidiya la'awo manni Sidaamu ilama ikkino mannano ikko woluno ikkiro beteley ninke Sidaamu ilama ikkinoommo manni togoo bude dancha bude wogga afi'noommota ayimmanke leellishshawo bude ikkinota ninke kayi budeho ayidde ikkinoommota woleho egensiisanna rosiisa dandiineemmori ninke ikkinoommota daggawo ilamara sayisate halaafinetu giddeetu noonketa tenne buunxe anfe ka'neentinni hee'noommowa hee'ne injaanke garinni konne bude seekkine ka'neentinni illete gumi agadhine ayirrisa hasiissawo. Wolu Sidaamu Ficheete ayyaani araaruyiho, baxilluyiho, danchummayiho, buxewoha itinsayiho. Cambalaallate yinanni woyte hashsha buurisame ite galiro soodo kayinni Itiyophiyu buxichu hee'rawo. Ninke Sidaami giddono no, wole ilama giddo noonte gede noona. Hakku kayinni buxewo daafinni buuro hoogawo, babbaxxewore hoogawo daafinni adono afira hoogawo daafi hakku xa Cambalaalla kaima asseeti itaahuna. Kuni kayi budinke buxewohano itisannoho, hudirewohano duushshaho, giwammohano araarsaaho, araaruyihona danchaho, erecco afi'rinoho, akkala diro bunshe adhine baste adhine disa'nayihona. Babbaxxewo doogonni giwamino manni hee'rara dandawo. Galtete ledo giwamino, roduu ledo giwamino, mimmito shinohuno hee'rara dandaanno, qahaminohuno hee'rara dandawo. Maganu doogono tenneeti yitahu, Maganu wongeelino konne halaaleeti coyi'rahuna araarama hasiissawo. Araara dirrisa hasiissawo. Mimmitonke bunshete la'a dihasiissawo. Babbaxxewo bayichino mimmitu ledo danchummate ille la'okki manni lowohu noowaati wole agurina laoommohu. Kuni manni xa xa tenne bunshe tenne batte adhe kaenti giwama adhe kaentinni haaru dirira saokki gede taaddiso yinanni coyi Sidaamu giddo bashshono noota tenne buuxe afe kaentinni roduuwu baalu rodoote ledo araaramawo gede Sidaamu su'mino Maganu su'mino tenne sokka'yaati sayiseemmohu. Wolu duuchanka mitto assahonkehu ninke Sidaamu hajaati ajandaati. Hakko ikkino daafi konni tenne Sidaamu guddayira hee'noommowa hee'ne ka'neentinni poletikuno ikko ikonoomete miinju doogono ikko mahiberaawete doogora mannu tadaraja hasiisso, organize ikka hasiisso. Xaphitinokki ilama, mimmito irkissannokki ilama jeefa digantawo, billaallite ba'o. Hakko ikkino daafinni ninke manni injaasi garinni egennosi doogo mimmito misha agure, ku'u ko'ee ceegifata agure, ku'u ko'ee ajiiffata agure, ku'u ko'ee he'ma agure, ku'u ko'ee bushiisha agure, ku'u ko'ee meexa agure mannu tadaraaje hasiisawo injaasi gari ikonoome ikonoomete doogo, poletiku poletiku doogo mittimma kalaqa hasiissawo. Mittimma hooggewo ilama bude lossite daffo, Fichee kaa'lite daffo. Mayiraati tenne kayisoommohu? Mito mito amarraawete xa Ficheete uduunne hidhate nafu mageeshshi geeshsha mannu qarramaro la'a noommo. Waasaho mageeshshi geeshsha qarramaro la'a noommo. Hakko ikkino daafinni mannu mittimmasi seekke kaentinni kalaqa hasiissawo yitawo raati nooehu. Wolu kayinni mitte sayisate hasi'reemmohu diaffini yinanni sokka Sidaamu giddo lowo waaga afidhino sokkaati tini. Diaffini wo'mitini, mimmito diaffini yaa rosa hasiissawonke. Budinke giddo betele Ficheete giddo, Fichee Cambalaallate giddo songo gamba yitawo woyte diaffini wo'mitini yiteeti mimmitoho sokka sayissaahuna diaffini wo'mitini yinanni seera seekkine buunxe ka'neenti amada hasiissawo. Wole macarrashaho yeemmoti mimmitoho taammaanye, mimmitoho ammanammoommo manna, halaalu manna, danchummate manna ikka hasiissawo. Beteley xa atera ate minira ate ledo wolu manni nooro dafoommona tenne qajeelshite kaeentinni manni gobbara dagge heedhe goxicho agurte hige xa ejjeettote yinanni manni ku'u olame bagadunni jawaante afi'ranno. Mitu xa tenne yannara kayi bagado adhine fullayi hee'rayi lowo geeshsha dubbo e'nanni coyi dino. Dubbu kayinni adhine fullayi olama dandiinanni bagadi mittu konne. Konne bagado qixxeessootto daafi daganke baqqi assate budenke lophawo gede mannaho qudhubbi yaanno gede konne qineessootto qineessitino mannira woyim qineessootto ra'yye ajuuja tenne Maganu giddokki worehura balaxe kaente ani Magano galateemmo. Hakkii qaxxale ateno ate mineno Maganu maassi'ro. Mannu konne la'annohu Tenne hunaa doogo ikkikkinni ninke manni mitte bunshe maati dihizbenkeetina mitu mitu manni findige huna roseo manni no. Bire lukkitte italla hogummaro ince duneemma yitawo. Lossantenni dakkama xankaara laanfe hatee la'e kaentinni jawaante doogo irkisantenni ku'u e'e mishawo. Ceeggifatawo mooraale ganawo. Lophawo badhera qolawo ajishawo. Ninke badhera qolteoti mitte tenneeti. Xa ki'ne gedee manna ki'ne gedee ooso woxaate togoo ooso jawaachisha hongummoro togo fultawota irkisa hongummoro lopho didaggawo. Hakko ikkino daafi konne miidiya la'awono ikko woluno togooha ki'ne gedee manna kaajjisha irkisa babbaxxeyo doogo mitu egennotenni mitu miinjunni mitu afiriyoore togo qeecha afiriyoore aanni albillitte kae jawaattine kaenti hadhine gede assa hasiissawona lowo geya galateemmo Maganohono kae galatu Maganoho ikkosi lowo geya tashshi yiinoe galateemmo. Osho madebole kumatu buru chalu tango. Osho madebole korate nina nurini. Osho madebole lagabo erorete. Osho madebole de chotrano burini. Osho madebole hambama warino e wara. Osho madebole honandi warrena dautana. Osho madebole aitana maya biledora. Osho madebole haroye hankafe harkise. Osho madebole haroye hankafe harkise. Osho madebole kukushe kumata soilota. Osho madebole kimohe goloho barkise. Osho madebole kumata soilo ejara ho. Osho madebole kumata soilo ejara ho. Osho madebole sunsie sumete gangombe. Osho madebole mirke sumete sunute. Osho madebole kachao ganga wasana ho. Osho haro kantebe dafure nadata. Haro kantebe dafure nadata. Amabe tia bala osi choya tabe. Ole mato Maya, mama mato. Maya, Ole mato Maya, mama mato. Maya. Uese gito be dagu Dagucho gidde dole. Osho weese giddowe dagucho gidde dole. Tenne oshora daguncho ikka yorewe. Ole maddo amma maddo. Ole maddo amma maddo.